Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Bula FM. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa tauri tiko vakavesu e dua na tagane yabaki 31, ka kila ka sa mitaki ni a kucuva na gone yalewa yabaki 9 mai Nakasi, ka na rairai tiko ena mataveilewai mai Nasinu ni mataka. Kaya na iliuliu ni veivaqaqai ni ovisa o ACP Henry Brown ni cavutu mai ra na tagane oqo ka vakaitikotiko mai Nakasi. A taubale voli tiko ki vale na gonevuli oqo ni suka na vuli ena gauna e tobo kina, ka qai kucuvi ena rua na macawa sa oti. Kena irairai tiko ni rawa me na sivita na 4.3 na pasede ni rawa ka vakailavo ena gauna oqo na veika vakailavo e sa tiko ena noda vanua. Tukuna o Barry Whiteside, na kovana ni Reserve Bank, ni dua na ka na rawa ka vakailavo e rawata na veiqaravi ni saravanua, ka namaki me na toso cake na kena iwiliwili mai na kena sa tiko rawa ena gauna oqo. Ena rawa me na vakarogoci tiko oya ena gauna ena kacivaki kina na ituvatuva vakailavo ni matanitu ena vula o Noveba. E vakadinadinataka na Fiji Airways ni sa yaco vakalevu na leqa ena tabana ni nodratou veiqaravi, ka vuna na kena vakaleqai na vuka ki na so na vanua e veiqaravi kina. Ia, vakamatatataka na kabani ni rui bibi na nodra taqomaki na pasidia ni waqavuka. E sa vakawasoma na kena vakaberai na ilakolako ni waqavuka ka ra sega ni marautaka na pasidia. E kaya o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na minisita ni veivukayaki, ni sa veitalanoa tiko kei ira na ivakalesilesi e cake ni waqavuka ena tikina oqo. Ki na qito, e sa vakayacori e vitu na veisau ena timi ni Vodafone Flying Fijians, ka na sota tiko kei na timi ni Samoa ni mataka. E tukuna o John McKee, na dauniveivakatavulici ni timi ni Viti, oqo ena nodra vakarautaki na cauravou ni bera na qito levu ni vuravura. Era na sota tiko na timi ni Viti kei Samoa ena ikarua ni wavoki ni Pacific Nations Cup ena 12 na kaloko ena sigalevu ni mataka mai Sacramento, Amerika. Cava i keri na vakaleleka ni tukutuku, ni kalougata ena mua ni macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.